Ji, Nasir bái, tuáñre cúkuriya. Hás gorí tuáñre ekkán sual goitté mone hoódde, ARNC kaunsil ibár babote tuáñr nozoriya ki? Hás gorí kaunsil ibá mumikká torki óibo fán lager né, tuáñtte hoddúr erada asé? Cúkuriya, one sual goijjé de yíanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya lóti ehón Amerikanor mazé tonzim uggúa gorír, ibár mazé experience kissú asé. Ér bútore añár nozoriyar mazé añárar koumolla endilla hoggúa organization gorí bade giyé goi, honóggúa organization success no. Toi ibár mazé añár dile de, demagor mazé dake de kiyán hoilé, ARNC organization ibá, koumor uggúa body ibá, ibár mazé zedukkún báiyain ókkol asé, murubbi ókkol asé, bekkúne hard work gorér. Ibá de asé mumikká zaibo de yían acá asé. Zeéñtte añára zedukkún Rohingya báiyain, maa bóinain asó, bekkúne miliyére support goijján hoilé, incállah, añára Arkanor mazé saháito zai faijjum. Assalamu alaikum.